na sai huhaholongi i, na burju dia, umuli dia, sai hot do ho di rohangki. Ho na uli lagu i, soada tu dosami, lambok do roha laho mangantusi di angka hahuranganki. Sayang, giat ma dia dipasahat Tuhan i, marrongkap hita na marsihaholongan. Holong nami i, sian nasa roha i, na ingkon ho, na ingkon ho sahutia. Ho na uli lagu i, soada tu dosami, lambok do roha laho mangantusi di angka hahuranganki. Sayang, giat ma dia dipasahat Tuhan i, marrongkap hita na marsihaholongan. Holong nami i, sian nasa roha i, na ingkon ho, na ingkon ho sahutia. Holong nami i, sian nasa roha i, na ingkon ho, na ingkon ho sahutia. Na ingkon ho, na ingkon ho sahutia. Iya. Horas, horas manjuajua. Horas ma di hita saluhutna. Iya, selamat borngin. Selamat borngin, selamat malam. Iya, sai tong do sarupa ya, ate. Sekali. Jadi, bagas borngin, tapi au na mandongani hita acara Tohor di Rantau langsung sian Panon on, ate. Langsung Panon, sian Panon, ate. Sian Panon ma ate jala so berantas. Jadi, mauliate godang ma tutu di angka dongan dohot angka natuatua nami na manonton sian jabu. Jadi, bagas borngin on au John Lennon Sianipar. Dohot au Endang Marlina boru Siregar, langsung sian Pahae. Betul sekali, langsung Pahae. I do, jadi, jadi menghibur saluhut angka pemirsanta na di jabu. Betul sekali. Jadi, mauliate ma hita di angka dongan, angka natuatua nami na ro dope na olo manonton dope, ate, sian acara langsung, ate. Betul. Jadi, bagas borngin on 3 minggu, ate. I do, bah. Hita vakansi. Au da bah, jujur nai ma ito. Nga masih hol hian au nuaeng. Mangallang gotuk. Daong, menyapa pemirsanta angka na di jabu. Betul, iya. Langsung mangkatai do angka pemirsanta na di jabu, sian telepon. Sian telepon, sian SMS. Au, mambege angka suara ni angka pemirsanta na di jabu. Betul sekali. Apalagi nangkaning hubege, parjolo hian, Lineker Situmorang, tahe. Lineker Situmorang, aha nangkin laguna? Na ingkon ho saut di au inna. Na ingkon ho saut di au inna. Ingkon ise do na ingkon saut di au? Pak Tum. Pak Tum. Jadi mula, emma tutu. Jadi mauliate godang ma tutu di angka dongan, ate. Molo tung adong na kirim salam dohot kirim hepeng dohot na mangoli dongan na mago, ate. Au pasti di ma. Alana sonari molo didokkon ito nangkaning kirim hepeng. Iya. Berhubung tanggal 1, pas do i. Oh, pas. Tanggal muda, ate. Tor huhapal do nuaeng nomor rekeningku. Secara manual di. Manual. Tanggal 3, tanggal 1 bulan November. Tanggal 1 bulan November 2016. Betul sekali. Jadi molo tung adong di angka dongan, ate, na melili telepon di 0761 64 634. Iya, betul sekali. Tinggal torop, eh? 076164634. Jadi molo tung adong di angka dongan angka na mangkirim salam songon na i nangkin, na mengucapkan selamat ulang tahun. Betul. Na mengucapkan selamat ulang tahun pernikahan. Betul. Na mengucapkan selamat ulang tahun paradaton. Betul. Dohot angka na asing dope na, na pinda donganna tu jabu na asing, manang na pinda pe boi do bertanggung jawab. Iya, betul. Songon i. Hape ta adong dongan naung mago tolu ari songon na biasa dokkon i ito. Betul sekali. Boi do dilului, sian on hape. Iya. Hubantu hami pe secara langsung. Langsung, oke. Jadi bagasan borngin on tetap kita putar lagu-lagunta di bagasan borngin on. Adong lagu pilihan hape? Adong lagu pilihan, lagu wajib, lagu nasional, lagu, na pastina lagu Batak. Lagu hak dan lagu kewajiban, lagu hak dang pe. Iya, na penting lagu Batak. Adong lagu Batak, ate. Batak Toba, Pakpak. Jadi adong hape? Iya, halak itu. Halak perdana ma jo. Molo nomor telepon pasti seorang lelaki. Lelaki lajang. Lelaki lajang. Iya, halak itu macam mana? Oh, dah? Siapa tahu kok. Oke, Horas di Rantau, selamat malam. Horas di Rantau, selamat malam. Pilih dong itu, Horas itu. Je, horas, Kakak. Horas, boru aha ito? Boru aha, Kak? Oh, boru Pane ito. Boru Mane, dia tinggal ito. Boru Pane. Pane. Boru Pane, Sitorus. Oh, Sitorus. Sitorus, Pane. Oh, Sitorus, Pane. Dia tinggal ito? Di Lubuk Dalam. Lubuk Dalam, berarti jolok ni Lubuk Pinggir? Lubuk Pinggir, betul. Ah, betul. Jolok ni. Boha kabar disi ito? Hah? Boha kabar disi? Kabar baik. Oh, kabar baik. Molo sian Pekanbaru tu Lubuk Dalam ito, hira-hira tu piga ari ma sahat tusan? Oh, ndang mahari ito. Ai, maksudhu ni paling aha, 2 jam. Maksudhu mardalan pat do ito. Mardalan pat. Ito marpesawat. Dalam pesawat itu sebenarnya lepak do. Iya, udah batu ho dia. Alana au setengah taon mardalan pat sian Pangaya sahat tuson. Oh, iya, tuh ya, Mang, puang makana. Patut lemak mukamu itu. Iya, Bang. Bayangku mana mardalan pat i. Jadi ito marga aha na mangalap hamu ito? Marga Lubis. Lubis, horas ma Lubis. Berarti tulangku do i, alana omakku boru Pasaribu. Horas ma di tulang i, Bang. Oh, iya. Alana na pasu-pasu ni tulang Sitonga Langit. Emma tutu. Ai, Silangit, tipu hido ti langit. Silangit. Hape langit adong pitu, langit sada, dua, tolu, opat, lima, onom, pitu. Molo ualu, ualu ndang adong be. Ndang adong be. Mangido lagu ma ito. Ndang salam-salam jo, Kak? Salam-salam jo tong ito. Kirim salam, kirim salam ma sude tu sakoum-koumta na adong di Pekanbaru. Di Riau. Iya. Khususnya di Riau. Oke. Oke. Alani do. Jadi molo tu tulang i ndang salamna, Kak? Nantulang? Tu bere i, tu lae i. Kenapa? Kurang ngerti bahasa Bataknya. Oh, kurang ngerti. Kirim salam. Kalau sama tulang nggak salam-salam. Dari Mandailing. Hah? Dari Mandailing. Oh, Mandailing. Oh, dari Mandailing. Oh, kok nggak salam-salam sama anak, kan, Bu? Salam-salam sama adik bapak, salam-salam sama abang bapak gitu loh. Alai pola tadi kono mau gitu. Au pe boi do tu jolo. Salam ma sude tu koum. Khususna ma tu halak hita Batak, mertua. Nga idokkon ito tu halak hita Batak. Di kampung do. Di kampung, kampung Lalang ate. Oke lah ito, mauliate ma ito da. Jadi langsung putar lagu ma ito. Oke, langsung kita tampilkan ini putar lagu. Untuk tulangku tercinta. Boru Pane, yang mana gini? Nadia, di Borngin i, nomor 2, Bunga ni Cinta, nomor 3, Holan Au do Mangantusi Rohami, nomor 4. Nomor 4 ma. Holong na Hulehon dohot Sadihari. Nomor 4. Nomor 4 jadinya? Ada. Olo. Holong na dilehon i. Inasa na nilehon. Oh, iya. Anggo ho ito. Memang batanda huria memang anak ni Tuhan i beda ba. Jadi molo angka lagu-lagu huria sude binoto otik-otik. I do ate. Jadi sude ma sangkut botok ho ate. Holong na. Jadi, toho, toho di, Bang. Nggak ada lagi salam-salamnya, Kak? Salam-salam. Ya, darung salam-salam itu sama yang nggak dipikirkan. Ah, udah, Mbak. Sai ma, salam ma sude. Salam ma sude, naung sahat ma sude. Salam ma sude na tu, na adong, na koumta di rantauon. Iya, mauliate godang ma ito da. Ah, ito. Horas ma da tulang da. Iya. Ah, horas ma. Sai lam tamba godang ma ito buah ni sawit i na i Lubuk Dalam i ate. Ah, sawit ni halak i da. Hah? Sawit ni halak i da ito. Sawit ni halak i da. Sawit ni halak i da. Adong do sawit ito hubereng, na tarsada na pare do ito. Alana. Unang pola sarga buci ito, na tarsada hubereng ito marbordolan ito disi. Baru 2 tahun dope ito ison ito. Ba ito? Baru 2 tahun dope ito ison. Meskipun 2 tahun ito, ada tetap do. Sawitna 2 hektar. 2 hektar manggoras hektar. Ito mabiar do na tulang. Olo mabiar ito. Olo dapot mangan pe ito, maruk syukur. Sisana i masih pesawat ate. Sisana i masih pesawat. Ina tulang ki. Sisana i malah manuhor pesawat terbang ma hita, asa mulak hita tu aha. Asa langsung mardalan pat be mulak. Ndang olo ito marpesawat, anu ma da, ulang tadi pakai kon dong. Ai do ho partuan nangkaning ho ito. Ndang tahu, ndang tahu do mardalan au. Mardalan lebih aman, lebih sehat. Iya, toho di, Bang. Oke, mauliate godang ma ito da. Mauliate godang ma tulang da. Ya. Terima kasih ma. Terima kasih banyak. Horas. Kakak boru Pane. Boru Pane, Sitorus do tong boru Pane on. Sitorus melangkah lupa. I do ate? Oh, i do ate. Ndang melupakan. Mengingat. Mengingat. Jadi mauliate godang ma ate ito nangkin na martelepon ate, di kadang di belakang ni ito boru Pane masih bisa nomor telepon. I do. Jadi sonari. Ya, sonari penampilan kedua ini dia lagu nomor 4. Iya, Holong na Dilehon. Check it out. Ceneneng. Oke, i ma nangkaning pilihan lagu sian nantulangku boru Pane ate. Na di Lubuk Dalam. Hugeser ma jo tuson? Ndang, tu kiri do. Oh, ripu. Jadi ma tutu nangkin boru Pane. Boru Pane, Pane do, ndang Pane. Songon lagu Holong na Dilehonmi. Manitik undurung au ari Minggu do ito. Jadi belakang ni ito nangkin boru Pane, boru pe martelepon ate. Martelepon di 076164634. Alana lagu Batak tadi barginon sungguh. Godang pilihan. Songon hami bahasa ni, bahasa sehari-hari ate. Cetar membahana, sesuatu do. Oh, i do ate. Cara mana ate? Sesuatu. Sesuatu. Arap tardokkon au bah, hamu ma. Sahalak ni ito marame-rame. Angka na poso i ma tutu si deba. I do ate. Anggo iba nga tutu sada be molo i bahasa-bahasa kena tutu na main-main. I do. Angka balanga na ma hita, balanga, hudon, rimbang, parira, parira huboto. Aha ma parira? Pote. Ai biasana molo angka parpahayok kan, i do parira, pining. Iya. Oh, anggo adong na dapot au pining i Pekanbaru on ito. Oke. Iko ku order. Molo aku blokkon. I do, jadi tu angka na marsihol ni roha ate, na naeng salam-salam tu keluargana, tu sahabatna, tu dongan sakarejona, tu ianakhonna, tu hami na dua. Tu halakan na dua. Tu halakan na dua. Tu halakan na dua, na dua, na dua. Jadi boi do dihubungi langsung, mamilih lagu manang na request lagu tu minggu depan boi do ate. Iya, betul sekali. I do. Jadi naeng mambagi-bagi di awal bulan on, ma di dia, boi do ate. Bapak dibagi-bagi. Pansarian. Pansarian. Jadi, jadi tor adong masuk do, Bang, adong kembali bagi-bagi pansarian. Oh, iya, siapa tahu. Ito ma jo tuson. Siapa tahu. Halo, selamat malam, Horas di Rantau. Ya, Horas di Rantau, Anturi. Anturi? Horas di Rantau, horas na boru. Horas ito. Horas ba ito. Horas ito. Boru aha, boru aha hamu ito? Boru Aruan. Ah, ito do sukun. Boru aha ito? Boru Aruan. Boru Parna. Aruan, dang. Aruan. Boru Aruan. Oh, boru Aruan. Ini tinggal te to? Di Pekanbaru. Di Pekanbaru. Ini tinggal di Pekanbaru. SD 4 Rantir. Oh, itu dia. Sebenarnya itu, lebat jo hamu ito. Lebat jo hamu ito ningku alana ro ronggur ison. Ronggur ison pe nga ro silem. Gimana mau sore? I do. Jadi, coba lagu Batak i coba. Tu dia ma jo salam-salamna na boruku. Salam-salam ma jo tong ito. Olo. Lagu Batak i Inang Pangintubu i do bah. Inang Pangintubu. Inang Pangintubu. Maksudhu sebelum taputar laguna boru. Ma jo marparhuan ma nang i manang marito marnamboru marnatulang do. Terserah ho ma marhela pe ho jadi ma. Marhela. Marga aha mangalap pamura namboru? Sinaga. Sinaga berarti marito ma iba bah. Marito ma. Marhela pe boi ma. Ai adong do boru anak boru. Hah? Adong do boru anak boru marhela pe boi ma. Oh, adong na halak antong boru Tagalung da bah, adong do be. Nga ada sip don. Baik. Nga dikunci ho saginjang. Lek ko jujur ito. Hah? Ai, santabi, santabi jo namboru. On dope jujur ito kon. Aso nang dibuka no di jabu. Ai do. Boru Aruan ate, namboru ate. Marnamboru ma iba alana. Siapa kabaru? Marnamboru ma iba alana nga utuh hamu rasak hami namboru. Oh, ngolu toho i. Molo namboru di Garon namboru, aha dope on? Molo istilahna, ndang molo di hita an, goarna na marbaju. Oh, na marbaju. Na marbaju dope molo di hita, molo dison anak boru ate. Anak boru. Molo di sana anak gadis ate. Asal monang pe gadis-gadis. Ah, betul. Jadi mungkin anggo hubereng nangkaning sian daftar lagu ndang adong Inang Pangintubu ate ito. Ndang adong. Oh, berarti palimahon, berarti palimahon. Mungkin tu minggu depan namboru di daftar lagu, ndang masuk bereng hamu. Alana na naeng taputar na tersedia di daftar lagu do namboru. Ah, on ma na tersedia namboru na taputar on. Nomor sada di Borngin i. Nomor 2 Bunga ni Cinta. Nomor 2 i ma, nomor 2 i Bunga Cinta. Marbunga-bunga. Ku ber. Ida te. Ida te. Bunga ni cinta namboru. Bunga ni cinta na. Jadi molo salam-salam nama jo namboru. Salam-salam ma jo. Tu ise ma jo namboru salam-salam na? Tu amantangku baen. Ah, i do tong nomor sada, jelas do i. Nomor dua. Tu nomor dua ka tu hamu sude ma. Oh, nomor tolu. Nomor tolu tu gelleng. Ba tu gelleng. Nomor opat. Ba tu dainang ma muse. Oh iya. Unang pura te, olat ni opat pe. Olat ni opat. Maksud songon i sai dibatasi hamu do ito. Hape tu paling palimahon didokkon namborungkon nuaeng tu hita saluhutna adong di halak Batak di Pekanbaru. Halak Batak do hamu? Au halak barat do au ba nuaeng. Batak rantau. Batak rantau. Ya, saya mengerti. Makana masuk na tu horas di rantau. Oh, iya, betul. Namboru. Nga sadia umur namboru, manungkun ma so namboru. Sadia umur namboru sadia ma nuaeng? Satonga dua dope au do ba ito, boi dope mangumuri sahali nai ni au. Sadia ma satonga dua? Satonga dua. Satonga berarti 50 taon. Daong, ndang gok dope 50. Berarti 49. 47. 47. Oh. Pilit otik nai. Pilit otik nai namboru ate. Pernah puran do hamu namboru? Eh? Pernah puran? Daong, ba, na bagak au, goarhu pe si Juliarta. Alana, hah? Goarhu pe si Juliarta, na bagak do au ba. Oh, i do ate. Juliarta, memang toho do tong ah. Sian suara namboru i pe na bagak do memang. Ai memang ndang adong halak Batak on na roa. Biasana molo binege na tua-tua ito, molo bagak suara on na sering pernah puran do, manang demban. Daong. Ndang pernah puran au do ba ito. Oh, sadia do asalta ito? Eh? Sadia do asalta? Sian Medan, Binjai. Sian Binjai. Oh, patut do. Patut do tong pernah puran. Anggo pola nangkaning parpahaan namboru i pasti na puran plus pining. I do. Songon au. Jadi aha ma ciri khas sian Binjai namboru? Ah? Rambutan. Aha ma sian langan na ciri khas i do? Rambutan tong, rambutan. I Binjai ba, rambutan, tobu, timbaho. Timbaho. Tobu. Tobu. Ba rambutan i do. Oh, molo boras ndang sian i tong? Boras ba saotik do sian i, angka kelapa sawit nama isinya. Oh, kelapa sawit. Kelapa sawit. Godang do namboru ate. Godang do. Adong disebut nang namboru i, sisa otik, otik, otik. Dok mana yang rohon ya? Baru bang hotshot do ba. Oh, dia pernah buru tu siapa? Panggil dia bisa nih pari, kelas nih buru. Awalnya roso nih, Alferi, malah na Feri. Ada, songon i. Godang namboru ate. Iya, ma. Toho di. Masa ipaboa hamu tu ito, tu, sai ipaboa secara halus do. Secara halus. Yang siapa tahu orang dapat isi namboru molo sirangku memang namboru napuran do. Oh, napuran. Makana agak kuning i pokokna ni di. Makana jago ito marende. I do. I do. Ndang pola jago nian, alai molo dok jolma dok kurang jago tu. Oh, i do ate. Do re mi fa sol la si do ate. Do re mi fa sol la si do. So sikola pe mangan do. Pintar ya, pintar. Jadi adong pe salam-salam namboru? Oh? Ndang adong pe salam-salam namboru be? Ndang adong be. Oke, mauliate godang ma namboru da. Jadi, i do ba. Mauliate godang ma namboru da. Iya. I do. Sahat ni solu ma sahat tu bontean. Leleng hita mangolu. Sai sahat tu panggabean. Emma tutu. Emma tutu. Marlangkok inna seret. Binoto ma meret. Binoto meret ma. Meret. Meret ma namboru da. Oh, i do. Mauliate ma godang ma namboruku. Mauliate namboru da. Oke. I do, selamat borngin ma tutu. Lantai pe si rupak-rupak nunga hubereng on. Lantai do na rupak manang hamu ito, atari babali hamu. Karpet non nuaeng. Jadi mauliate godang ma namboru ta, nangkin na mangido lagu ni Bunga ni Cinta. Bunga ni Cinta. Jadi molo hurimpu do adong tong bunga ros. Ya, ini langsung bunga cinta. Bunga cinta te. Bunga ni holong, bunga ni cinta. Iya. Godang do ate. Iya. Au pe lagi marbunga-bunga nuaeng ba. Songon na binton. Emma tutu. Langsung kita putarkan ini dia, Bunga ni Cinta. Nomor 2. Cekidot. Jadi mauliate godang ma nangkin di namboruta. Namboruta boru Aruan ate. Boru Aruan. Sian Pekanbaru. Di Pekanbaru, ibu kotanya Sukajadi. Jala aslina sian bona pasogitna sian Binjai. Binjai ate. Angka rambutan Binjai-Binjai na manis-manis do da ba. I do, alana hea holan rambutan sian Binjai sampe. Songon ma molo mangallang iba, unang pola palelengku ni mubut ito. Loja mamikir sampe. Loja mamikir ate. Sampe songon i. Emma tutu. Jadi boi do tetap martelepon jala di belakang ni ito tanaki ya, na ito. Tetap bona boruta boru Aruan di. Sai di belakang berarti nang di jolo kan. Di 0761. 64634. Iya, sih. Jaka dongan na mangkirim salam dohot na mangkirim handphone, na mangkirim rekening boi do. Mangkirim bunga ni cinta pe boi do. Bunga ni cinta songon nangkin na lagu nangkin ate. Songon didok na lagu nangkin baju ni ito marbunga-bunga. Holong. Songon bunga harotas. Songon bunga rotas. Oh, ale bunga na rotas, i do te. Ai, i do. Itu ra dong. Jara, hita na dua ma jo. Oke. Dang, hita na dua ma jo. Ale, horas di rantau, selamat malam, inna. Oke. Horas di rantau. Selamat malam. I do. Halo, horas di rantau. Halo. Halo. Horas. Horas na boru. Halo. Halo ito, boru ito. Halo. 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 Horas di rantau. Horas di rantau, banyak beras. Ada beras di situ, di situ juga ada beras. Lama udah itu. Horas ito, boru ito. Boru Regar. Boru Regar. I do. Boru Siregar. Pas do mardaboru da bah. I do. Boru Siregar aha ito? Sian selatan. Selatan. Oh, masuk tu Siregar aha? Siregar. Siregar Salak. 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 Molo au na boru Siregar Dongoran. Ah, ala ito nangkin Siregar, ah? Ani ito? Nangkin ito didokkon au boru Siregar Salak nangkiningan? I do. Nomor piga ito? Na, satu sih. Oh, iya. Yang penting boru Siregar ma na boru kiate. I do. Jadi di dia tinggalta na boru? Di Jabu. Di Panam. Oh, di Panam. Jolo tu sana te. Jolo, jolo. Ito di Panam. Di jolo ni rumah makan Pak Nurdin. Oh, rumah makan Pak Nurdin. Iya. Boto ito di, tusi ma ito mangan. Batalion ito kan? Iya, dekat sana. Oh, berarti toho ate. Iya. Biasana ke toho. Alana di batalion i haru tugas au si. Parkir. I do ate. Denggan di, denggan di. Alana tong isi lapangan olahraga. I do, angka ulaon na uli. I do. Sering marbasket, dohot marvolleyball. Jadi ma ito ma salam-salam ma ito. I do. Malam. Salam-salam ma ito ma tu ise ma. Salam tu angka langsita ma i Pekanbaru on. Oh, olo ma ito. Sahat ma tutu. Ah, tu lae dang pola dohot salam-salamna. Lae di, ah, di luar kota. Oh, lagi luar kota, lae. Marga aha lae? Amang borungku. Sitorus Pane. Sitorus Pane? I do, Nasution. Nasution. Oh, i do ate, mauliate. Sitorus Pane. Sitorus Pane. Iya, Sitorus Pane Nasution. Dokon ito nangkin kan, na hupatorus do ito na, Pak. Asa dibege angka dongan ito. I do, Pak. Jadi, salam-salam na ito be. Holan i do, holan tu halak hita seluruh di Pekanbaru on ma. Oke, berarti baru kalau kabar ito nang isi. Sehat. Sehat, sehat. Suarana memang hubege sehat do ito. Iya, i do pe sehat do ito ate. I do. Apalagi tanggal 1 do, Bah. Ah, i do ate. Ayo torus on na minar-minar do. Ayo de, Bang, holan, holan, holan i do. Ima. Iya, ima. Langsung pilih lagu ma ito ate. Ito? Eh? Langsung pilih lagu ma. I do, woi. Oke, langsung kita putarkan lagunya untuk kita. Kita tampilkan. Oh iya. I do. Tu na borungku. Tinggal nomor 1 nama. Nomor 3 dohot nomor 5 ate. Jaha hamu ma ito, nomor 1. Nomor 1 Di Borngin i, nomor 3 Holan Au Do Mangantusi Dompetmi, nomor 5 Sadihari. Sadihari SMS-mu. Nomor 1 ma ito. Nomor 1. I do. Di Borngin i. Di Borngin i. So boi tarpodom mataku. Holan paingot-ingot. Holan paingot. Ito. Oi. Iboto ito do marende? Daong. Maksudhu molo iboto i marende, marende ma jo ito. Daong. Asa iboto ito. Asa rap marende hita. Molo boto marende, marende ma au nian. Maksudhu rap marsiajar, rap marsiajar do tong ito. I do. Au marsiajar do, Bah? Ito marsuara sada, au marsuara tolu, rap marsuara dua. Au di antara ni dua dohot tolu. Hah? Sipanangihon ma. Oh, sipanangihon ma hita ate, hita ate. Berarti rap do hita na tolu sipanangihon. Alana hita na marende on. Oh. I do. Dia masalah-salah nama ate ito bete. I do. Tu hamu na dua ma angka anggingku ni boru Regar nian. Na bagak i. Oh, olo ma ito. Salam. Sahat ma da na boru da, nga hubege be na boru. I do, pasahat tutu tabe nami tong tu angka keluargata na di jabu ate. Manang di dia pe maringanan ate. Olo ito. I do. Napa songon i hamu ito? Jadi mauliate godang ma ito da. Mauliate na boru da. Iya, rap mambege, rap manonton ma hita ito di lagu ni nangkin nomor 1 Di Borngin i ate. I do. Alai da bah, sebelum taputar uju lagu i, au naeng marsalam-salam jo bah. Oke, salam-salam. Nangkaning kakakku hasian mandokkon, kakak Aida boru Hutabarat ate. Na lagi manonton cantik nuaeng di jabu. Ndang dohononmu tong goarna i, ndang si dohononmu. Jadi, i do, do abangku si Hombing ate. Do namboru si Pelope. Jadi sonari, tetap do salam hita da bah, alana adong anggingku na bagak nuaeng, na burju mandongani hita di studio ate. Oh iya, iya, iya. Esra boru Situmorang. Ise goarna? Esra boru Situmorang. Bukan Mesra? Bukan, Esra do tong, na bibel i do on. Oh iya, iya. I do. Jadi, molo salam SPC na, SPC, SPC. Molo SPC pemain bola di. I do? Ah, ho pe nian SPC i. Molo hami, antong SPC DC, SPC DK ma. Amin. Spesial. Oh, spesial. Oke. I do bah, tu abang nami Andre Situmorang ate. Iya, betul. Na lagi tugas, dia sehat-sehat ma i sana ate. I do tu angka saluhut ma angka bangso Batak na mandok salam-salam nangkaning di sosial media, ndang boi tardokkon au sada-sada, Ondi Gunawan Full, Elizabeth Sagala. Sada-sada, alai boi dokkon dua ini. I do. Jadi tu mak tuaku na i Mura Fajar, ompuku na di Minas, saluhutna ma. Kakakku na bagak, Kak Santi, au ma jo mandokkon. Kak Santi boru Hutagalung, Mama Louis boru Hutagalung. Mandok salam-salam na tu Bapak Louis, ndang pola be. Apa rasa salam? I do ate. Ho mandok salam. Jadi langsung ma tapatorus lagu tona. Nomor sada ate. Hira-hira, adong godang dope antunta hira-hira tu ujung nai on. Jadi ndang sabar be na borungki ma. Ini dia langsung nomor 1 dia. Di Borngin on, di Borngin i. Ya, check it out. Di Sapata ni sibahuan i. Oke, i ma nangkiningan ate sebelah mata i. Berarti godang ma nangkiningan di lagu ni Di Borngin i, sian itonta nangkiningan boru Regar, sian Panam. Panam dan sekitarnya. Panam dan sekitarnya. Panam City. Ya, jadi di angka dongan dohot natuatua nami, mauliate godang ma di naung martelepon ate. Naung martelepon. Jala na so martelepon pe mauliate na mangalean tingki na tong manonton. Mauliate hian. Mauliate hian. I do. Semoga terhibur ate. Ya, betul sekali. I do. Jadi boha dope dohonon ma salam-salam na i to? I do bah, jadi tu angka donganku sajabu ma naung sahat ma ate. Jadi tu angka pemirsanta na so boi martelepon di bagasan saborngin on, dicoba muse minggu depan. Anggo kontakna sarupa dope ate ito. Molo na minggu depan, di tahun kemudian nama boi dicoba ate. Ndang dope tong, alana adong, sai bulan 11 on adong dope bulan 12. Ndang intor tu tahun depan. I do. Holan intor dipahatop ho do ito. Ndang dope, ndang pahatop ito, siapa tahu. Na so sabar ho naeng taon baru. Ndang sabar, ndang. Au be bah. Alai tu aha nama budak tu Kualanamu. Ancol. Ancol. Sebelah masjid. I do ate. Jadi harapanta, jadi pemirsa, salam-salam tu laengku si Mamora, Ganesa, harus na malam lagi do. I do, kuni ma nangkin so na bagak Jasmine ma nangkin. I do. Naeng boto ma na pinjam-pinjam on nangkin. Sila pinjam on 200.000 minjam on da. Maminjam pe sombong ito. Sarupa do hita. Sarupa hita. I do. Jadi salam-salam ma tu kru-kru ni angka dongan. Ah, di televisi ate. Televisi angka dongan na asing. I do. Na songon i tu Lorong Sai Group ate, na so boi hadir di malam ni, di bagasan borngin on. Halangan na uli na denggan ate. Halangan na uli, halangan na godang kegiatan ate. I do. Kegiatan memancing, kegiatan karejo, kegiatan ulang tahun. Segala kegiatan ma. Iya, jadi selamat ulang tahun juga buat lae hita Salmon Raja. Oh, i do ma, itongku. Iya. Salmon Raja Nainggolan. Raja Nainggolan. I do, tor hatop mangoli. Hatop mangoli. I do, so marpesta hita malang jagal. Nah. Au nga lo, aning manortor hian nuaeng. Manortor hian ate. I do. Jadi itu malah manortor, manortor saat ini. I do ate. Jadi, mauliate godang ma tutu di bagasan borngin on ate, di angka pangkataion nami di angka na hurang lobi. I do. Denggan ma hita marsihajuajua, denggan ma hita marsimaap-maapan. Jadi di bagasan borngin on, mewakili yang kerabat bertugas, au John Sianipar. Dohot au Endang Marlina boru Siregar. Jadi pajumpang muse hita di minggu depan. Minggu depan, jadi songon hata ni umpasa dohonon nami, songkop ma namporik, songkop tu seng. Borhat ma hami saonnari, ro pe hami muse. Jadi lagu terakhir ini dia, nomor 5, ini dia. Langsung ma tayangkon ate. Sadihari. Sadihari. Saonnari ma. Check it out.